Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, ndipo ife Lahiri KTV sitibweresa nkhani yaboza, timabweresa nkhani ili pa ground. Tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV. Fundo ziti zimene zinakugwirani kapena zikugwirani mtima? Bora koza amayo koma zambusa ojanzopepera nzonama zimene zijazo. Salary ya muntu si kufika 500,000 akanene kutampasa mwana oti takubadwa sogolo lake sili kuziwika akazenga kuti ndalama kapena afuna abwerese 666 muziko mwathu muno anene ngatafuna kuti ziko litire yambe kuthera ku Malawi kuno ndiye zimene zijazo zichitika. Gaiwa kulibe zochitika zake za chipirikiti ndiye akanene kuti ampasa mwana 500,000 where from akona ngati tonse ni mbuli amene pachanzeru palibe mwachidule tizingodikira mfundo zimene ziyankhule madala akumangozi aja basi. Munthu kunena kuti akufuna azipereka 500,000 kwa ana ndikuti imene muri ndi 666 ndi mfundo yabwino unless onena yatakhala kuti ni munthu oti amapuma. Koma chifanyana kuti amene akunenayo is someone like a dead walking ndetu koza kupusa chifukwa ndiye moja anabwera ndi ma high five yake ngumane nazo kupusa zina zake up to date palibe chimene wapangapo implement palibe zero weni ndiye akabwerero ndizo pepera ngati zimene zijazo azinena kuti akazizimvetsera and zimene zikungokomera kuti akunena muziko la ntoti dogona ngati ifeyo koma atanena ndi majini zedi aku Kenya ajawo mbuzi imene jayo anthu ayisenga nditu chabwino. Tadana nazo. Ngata kufuna kuti mwina ziko lathu alipite kumazi akuza kupita poti anthu ifeyo ndogona koma samapange zimenezo azilingalira kuti anadelenga ni mulungu asamatinanize chonchija ile. Angobweresa fetereza ochipayo imugule aliyense azimpangira mwana wake zofuna zakazo nsezi zimene takhalazi timalandira timakhala ndi ka beneficiary ka mtundu wina wa munthu wakanika kumpasa wokalaba 15,000 ndiye 500,000 ndiye Trump wakakako ndiye akamva zimenezo ngiziko lanji limene tipange lingatipange donate ndalama yoti tizimpasa munthu oti sanabadwe zimene tanyadila chakwela munthu woyipa chakwela tanyadila chakwela chiponda asejelera kuwawo chiponda ine lipa chita chakwela munthu woyipa chakwela achakwela munthu woyipa chakwela zinthu tikudula chakwela munthu woyipa chakwela achakwela munthu woyipa chakwela zinthu tikudula chakwela zinthu tazokonekela chakwela inthu kuzawutya chakwela vantu kuzaga chakwela yakulya kuzova chakwela inthu ikamba kwela achakwela munthu jwauza achakwela wauleja chilima achakwela munthu woyipa achakwela anamupansaka achakwela achilima anamwalira chifukwa cha chakwela achilima wauleje achakwela idi chizokonechele achakwela munthu jwausiru achakwela takunyadilani munampa achakwela munamupa zanu achilima takunyadilani achakwela munthu jwakulaga